Hello guys. Acha. To. Vlog to moi etia itte be Green Park. Bitur me hai viewing ba bitur me na ham cameraman pi le aya aur cameraman ne moi ka vlog karin ga na to ham to oh my god. Ya me to waiter na bisi bal hai. Moi to Christmas la kapra na. Ye Christmas ka kapra hai ne kapra bhi Christmas na to dali ga na jese to কি কব না মই একো নাজানো হলে পি সিটা গ্রিন পার্ক তে এইটো ইয়েলো স্টোন খান নহলে পি তো কিবা তিতা পাতে একটা থাকে নহয় এইটো এইটো লাস্ট টাইম নাগা মতো ব্লগৰ পৰা বাদ খাই তাম তিতা পাতে একটা খাইছো নহয় ইটো ইটো লা গাছ খান পে এতে আছে গ্রিন পার্ক ভিতৰতে না মই যাই কেনে এনি দেখাব আপুনি খান না ওকে না আয় হ আজিকালি তো রাইট ভিডিও বি মন না কৰে যাছে নহলে তো রাইট না তো এইটো কাৰণে আছে আচলতে এইটো কাৰণে আছে তো মই চলো ভিডিঅ'টো এতিয়া আবি এতিয়া পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিম গা অৰ চাইড চাইড মে না চাইড চাইড মে যাই কৰ ব্লগ কৰিম গা অৰ তুম সব লোকক দেখাইম গা তুম লোক চাইতে ৰহ তো মই কাহ সে ষ্টাৰ্ট কৰিম গা না ইয়ে কিবা পানী হে তো অশিন ৱাটাৰ না বোলা তো উইণ্টাৰ ছিজন মে পানী কমতি কমতি হ' গায় না তো জিবজা জিবজা আৰু অশিন ৱাটাৰ মিক্স না কোনোবা পানীটো এইটো অশিন ৱাটাৰ প্ৰাঞ্চে কোনোবা তো জিবজা প্ৰাঞ্চে অকে না এতিয়া গ্ৰীণ পাৰ্ক তো দিছে তো এইটো কাৰণে পানী না জিবজালা পানী আৰু অশিন ৱাটাৰ মিক্স কৰাৰ কাৰণে গ্ৰীণ হৈ যায় পানী এইটো কাৰণে গ্ৰীণ পাৰ্ক কৈ দিয়ে তো তখন নাভাবিবি এইটো ঠিক ভিতৰ ভিতৰত আছে সেভেন ডি কেমেৰাৰ পৰা চিনেমা বনাইছোঁ আমি ভিডিঅ' বনাইছোঁ এইটো কাৰণে চিনেমা পিনা সেভেন ডি কয়লা আছে তো ইফালেতো না এইটোতো কিবা লা আছে অশিন ৱাটাৰ আৰু জিবজা ৱাটাৰ মিক্স কৰে না এইটো কাৰণে গ্ৰীণ ৱাটাৰ গ্ৰীণ পাৰ্ক কৈ দিয়ে এইটো কাৰণে সেইকাৰণে এইটো ইফালেতো ৰেড ৰেড ৱাটাৰ আছে ইফালে আইৰণ না টিপ কইল পৰা টিপ মানুহখন কি কব পানী তখন টিপ কৰিলা তো পানী জানে না তাতে পৰা পানী ওলাইছে কৰিলে তো এনেই আইৰণ বেছি থাকে তো মাটিৰ ভিতৰৰ পৰা খুন্দি আছে না তো টিপ কৰিলা পানী আছে দেই তো মই ঠিক এতিয়াৰ পৰা ভিডিঅ' ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ তো এইটো আপষ্টাৰ পৰা না তো গাইছ তখন নাজানিব পাৰি না হ'লে এইটো ভিতৰতে তো কি কি আছে ক'লে তো এইটো আচ্ছা খান না বাচ্চা খান আহি কেনে এনেই জোঙা খান কি কি এক্সাৰচাইজ খান কৰে না তখন এতিয়া আহি কেনে এতিয়াৰ পৰা এক্সাৰচাইজ খান কৰিছে ক'লে তো কি হ'ব ক'লে তো এইটো জয়নী সিং খান না বৈদিন সিং না পাব আৰু মাইক টাইছন না তাই খান নিচিনা স্পীড হ'ব মানা সামনে পকর খুঁজছে গলে তো খুঁজাব না পারবো তো তো এটা বই কেনা ইনকে হিলছে গলে তো এন্ডেন গাইস এইটো কি লা আছে গলে তখন না জানবো পারে না হলে এইটো বেলি বেলি টাইমস না নবি তোলা এইটো বেলি খান না ফ্লেক্সিবল হবো তো একদম মই আৰু তখন না এতে না কেরোটিন আৰু এসিটিক এসিড আৰু ফেটি এসিড খানবো কমতে হবো তো মিশা মিশি জিম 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 দে জায়গা না পয়সা ওয়েস্ট কোট হাই গেতো না এতে প্রায় নি এক্সারসাইজ করলবে ইংগা হইছে কইলে তো জিম না যাইলেবে হই যাবো প্রোটিন শেক খাইবে ওকে না বানানা জুস লেমন জুস অ্যাপল জুস গ্রেপ জুস এইটুখান খাই কেনা হিলছে কইলে তো তারে একদম স্লিম ফিট এন্ড ফাইন হবো ফিট এন্ড ফাইন ইতো মলে নিয়ে দান গান নিচিন না একদম বডি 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 হবো তো ফেলে আসো তো
itu tu hazra jaigena komor bikhai tam de na inga korle to ekdom aram labistik ase itu tu ki laso Guys, and then it is push up last, push up. Pola to ete 50-50 gauge la loa takshe to alibe khoto ma jishe to inga khul gaya na push up kurse kole to biceps kono lawa to tuwa. Hey guys, sorry to mola. Mo inga kurse kole inga uti takshe to mo ito last time loose motion na. Loose motion 2 days, not 3 days. Jaise do itu tamte par mola body khan bhi pura jaise shono. Lekin mui last month pahle to body to tangko tangko re thakshe. Lekin loose motion karna jaise shi. Itu karna ni to khan ke body dikha bolna padbe. Ni to khan mon be na padbe. Ni aro mui next week to mui ite par mola gym pura start kuro bolle ase ite par na. Inga kuro na. Protein shake khai gana body to khan ke dikha bolta. Painter to ito Picasso na Picasso prai gana panai last do itu. Pisi balas eh, nul tu, tu kan be ni just imagine ordinary manusia, kami kan insna tu inga painting korban lah, berapa tu Picasso lah, sedep Picasso, tu kan ni auction deh dalikan aku kumbang kan kini boleh montak cikol ni kobe, oh wall tu inga kurgan inga gear jaso, epale last time itu zinnya botol epale earthquake, allah payah tu, tu epale be tadi apa zinnya botol itu dimapur be allah kanek asal na, tu tadi allah lagi kan inga kurgan inga wajib ya. Kan balas eh, itu fisher itu kan najai mau baru lebi itu betul deh na, pangkas, aru romas, aru shol na, aru maguri, Thailand maguri kan bi niya, thaki bohte, itu pani olai kena ni cekur sekon na, Thailand maguri thaki boh, pani bisi di pasah mau gusi sana lebi, bisi di pasah kosha, itu baca kan nase orang na, itu gordo bisi balas eh, jaga tu bisi balas eh, pat pat bayi kugena jadi na. Jaga tu bisi balas eh, agak na sunlight pina, ipale tu, kiko pada Desember hobi, Januari hobi, Winter hobi, iman thanda thanda thagi dima pote tu na, tuhan gorom ase babi thagi boleh, oh, I mean gorom a thagi aku aku thanda, oleh itu kemarin main tu fisher tu na give, so guys, ipale tu ni mubi try koras na, kiki ase itu pangkas sol mas fisher tu thagi, tapi kau di sini agak na kiki thagi sih pura kau di sini, oleh itu ni parasa tu mubi na, kiko oleh itu dikhengga tu, hehehe. तुम खान की बाबे से एंट्री फी दिखना है इसी दे ब्लॉक करो वो तो मॉला कैमरा मैन आराम मॉला एंट्री फी काटी शेयर पैसा दे शेयर तो इतु ब्लॉक करके ना रिकवर करो दिमाग की दाली में ना तो गैस मैं ताते जाएगा ना बच्चा खान ना की क्या सुना इतु सब दिखा बात तो तुम लोग सही चिराओ Kalau balik betul kan kita dikhai di sini, atau mungkin itu tu, wapas jas berada na, atau video tu ending video part mana boleh tak siapa, music cak mana music baca tak siapa, atau copyright kau tu, and I'm sorry mah, jadi arah chewingam kayu macam rasa pernah, atau chewingam kayu tamat ni voice bar pernah, oleh lepas ni, please pardon me. So guys, video tu ini mungkin itu pernah end kuda, sebab itu tu sida gor jangga, or gor me. आराम करेंगा, रेस्ट करेंगा और बात खाएंगा और स्लीप करेंगा। तो गाइस, बाय बाय एवरीवन।